Engka si motoro'na. Millau doang, e Puang. Tennapodo engka oto nomo bekas mo. Ya. Engka si oto bekasna. Dena siaga ittana nola, nita ti oto baru, loi bottingnge, mabela naparkir, oto ta ba bekas, batu oto baru maneng tau. Millau doang se Puang, tennapodo engka oto baru. Engka si roma oto baru, na, de gaga. Elo si napaggenna dua dan seterusnya. Ya, tidak ada batasnya. Karena hawa nafsu yang menjadi sopir di dalam kehidupannya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Sining tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki, jamaah subuh yang insya Allah pada lolongengngi pammasena Puang Allahu Ta'ala. Alhamdulillah, kitalah hamba yang diistimewakan oleh Allah. Ri wettu pada napileta Puang Allahu Ta'ala untuk pasilennerengngi kewajibatta, iyanaritu sempajang subuh mabbere jama. Sikennai sibawa parellau doangetta iya engkae taroki ri lalenna Suratul Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim. E Puang, tajellokekki laleng malempue. Ya. Tunjukilah kami jalan yang lurus. Saisa to panritata itellae laleng malempu, engkawi ri sambunganna aya'e, "Siratal ladzina an'amta alaihim." Iyanaritu laleng iya engkai dipassadiangengngi tau simata diwarengnge pappenyameng ko Puang Allahu Ta'ala. Sesungguhnya kita yang selalu melaksanakan ibadah parentana Puang Allahu Ta'ala, sitongeng-tongenna idi'na tau diwareng pappenyameng langsung pole ri sesena Puang Allahu Ta'ala. Dan selanjutnya orang-orang yang diberikan kenikmatan oleh Allah, ya, luar biasa si paimeng iyaro matu newa sibawa ri laleng suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. "Wa may yuti'illaha war rasula fa ulaika ma'al ladzina an'amallahu alaihim minan nabiyyina was siddiqina was syuhada'i was salihin." Tau iya engkae simata turusiwi Puang Allahu Ta'ala nennia surona, kelak diberikan kenikmatan, pappenyameng sibawai golonganna nabi-nabie, wassiddiqin, golonganna tau tongeng-tongengnge, wasyuhada'i, golonganna to mate syahe'e, wassalihin, nennia golonganna sininna tau masalena Puang Allahu Ta'ala. Maka tentu yang senantiasa melaksanakan perintah Allah akan merindukan bersama orang-orang atau golongan-golongan yang disebutkan tadi. Nasaba engka manengngi monro ri laleng suruga pammasena matu Puang Allahu Ta'ala. Selanjutnya, kenikmatan iya engkae mannessa irasakan, iyanaritu engkata peneddingiwi makkokkoe nuansa kemerdekaan negara kita yang ke-77. 70-ni taung maradeka. Maka dari itu, to panritata napaddeppu-deppungengngi siturui sibawa engkae nappagguruang Nabitta. Maka seorang hamba yang sudah merdeka, minimal Engka lima farellu nafamaradeka pole ri watakkalena. Minimal ada lima yang harus dimerdekakan pole ri watakkaleta idi rupa tauwe. Nafammulai to fanritata, yang pertama yang harus dimerdekakan, iyanaritu ripamaradekai aleta pole ri penjajahanna bali sipuppurenna rupa tauwe, iyanaritu penjajahanna ritella penjajahan setang, penjajahanna iblis. Ipamaradeka aleta, nasaba ini musuh yang tidak tampak oleh mata manusia. De itai. Tetapi luar biasa godaanna. Sampai-sampai Allah mengatakan, "Wala tattabi'u khutuwatis syaitan." Aja mecceri jokka-jokkana setangnge. Nah, "Wa innahu lakum aduwwum mubin." Nasaba iyatu setangnge musuh mannessa, bali mannessamu tu iko rupa tauwe. Di lain ayat secara khusus yolli to mateppe'e, "Ya ayyuhalladzina amanu la tattabi'u khutuwatis syaitan." Eh, sininna to mateppe'e, aja mecceri jokka-jokkana setangnge. "Wa may yattabi' khutuwatis syaitan fa innahu ya'muru bil fahsya'i wal munkar." Nasaba nigi-nigi mecceri jokka-jokkana setangnge, majeppu natiroakko lao ri laleng majae nennia gau mungkare'e. Jelas bagi kita, setan adalah musuh. Nah, bali. Bali mannessa, bali sipuppuretta naseng to fanritata iyatu setangnge. Narekko iyana setangnge kosai rupa tauwe, maka dipastikan siladde'ni pogau passurona Puang Allahu Ta'ala. Neneta mopa riolo, fanyameng-nyameng ri laleng surugana Puang Allahu Ta'ala. Nassabari godaanna setangnge sehingga nasalai ritellai pappenyameng suruga. Makkeda Puang Allahu Ta'ala, "Oh Adam, onroko maradda ri lalenna suruga, pogau'i aga melo mupogau, anrewi aga mucinnai, tapi seddi bawang, iye bawang seddi, aja maccoeri iyaro, aja muanre iye buah khuldi. Hanya itu satu saja. Silahkan lakukan apapun, silahkan makan apapun, tapi seddi aja muanre, iyanaritu buah khuldi." Iyatonaro naala-ala setangnge untuk pessui neneta Adam pole ri lalenna suruga. De napaja godai, godai, godai. Akhirnya Adam termakan bujukan bersama dengan istrinya, nassabari ipessu pole ri lalenna suruga. Nasaba memang setangnge purani lao ri Puang Allahu Ta'ala, "Eh Puang, arekka umuru silampe lino, melo'ka tambai pasukakku godai rupa tauwe. Tsumma la'atiyannahum min baini aidihim wa min khalfihim wa an aimanihim wa an syama'ilihim." Melo'ka polei, melo'ka godai dari segala penjuru. Min baini aidihim, pole riolo, wa min khalfihim, pole munri, wa an aimanihim, pole samping kanan, wa an syama'ilihim, pole samping kiri. Empat penjuru mata angin, melo manekki napolei setangnge untuk godaki. Maka kira-kira aga naro pertahanatta kalau dari empat penjuru mata angin akan mendatangi kita? Saisa to panritata sesuai ayat e napaham madecengi makkeda, engka de napauwi setangnge wettuero. Tidak datang dari arah atas dan tidak datang dari arah bawah. Maka iyatonaro senjatana to mateppe'e untuk menghindari godaan setang, menghindari penjajahanna setangnge, pakanjaki ye pole ri ase'e nennia pole ri awae. Dari atas senjata kita iyanaritu tapamegai makkai limatta mello doang. Karena doa adalah penangkal daripada godaan setan. Selanjutnya dari arah bawah, Pamegai sujudta lao ri Puang Allahu Ta'ala, pamegai sempajatta lao ri Puang Allahu Ta'ala. Maka orang senantiasa bersujud, mega sempajanna, maka senjata maloppo nappunnangi akan terhindar dari godaan-godaan setan. Contoh kecil bawang, ya, penjajahanna setangnge. Menurut to panritata, sitongenna wettutta matinro, ya, tellu memenni passiona setangnge ri watakkaleta. Pekkogi dipaleppe iyaro tellu passioe wettutta matinro, maka ketika kita bangun untuk melaksanakan salat subuh, wettutta moto leppe'i. Ya. Bangun mau melaksanakan salat malam, leppe'i seddi passiona iyaro setangnge. Makanya tadi sebelum tidur itu kita dianjurkan berdoa dulu. Ya, tabacai bacata sebelum matinroki. Ya, untuk menghindar. Ya, banyak orang yang bisa saja di dalam tidurnya mengalami mimpi-mimpi yang buruk. Ya, ketulu-tulu. Buanni pole aga kuranjanna. Nasaba de namakanja parello doangenna sebelum matinro. Ko makanja'mu iyaro parello doangetta, insya Allah isappo-sappo aleta. Ya. Pada-padanna dibacang aleta, Qul huwallahu ahad wekka tellu, Qul a'udzu birabbil falaq wekka sisa, Qul a'udzu birabbin nasi wekka sisa, nappa matinro, itu luar biasa. Nah, dibaca toni, "Bismika Allahumma ahya wa bismika amutu." Matu siro paseddi pole ri tinrona, nabaca siaro. Alhamdulillah. Ya. Sukkurui Puang Allahu Ta'ala. Ya. Riga engkana ripatuo sipaimeng rimunri purana pura ripamate cinampe. Nah, maka terlepas satu ikatan setan. Leppai seddi. Nah, seddinna iyaro makanjai batena moto, makanja paringerranna wettunna moto, leppai seddi, kemudian beranjak dari tempat tidurnya, loi majjenne. Wettunna majjenne, leppe si seddi passiona setangnge. Selesai berwudu, napersiapkan alena. Massempajang penni, ataukah macawe ni wettunna sempajang subuh, loi masigi e. Maka ketika itu, ketika menegakkan salat, maka terlepaslah ikatan yang ketiga. Yaitu setangnge bali mannessata idi rupa tauwe. Kemudian selanjutnya, naseng to panritata. Setelah mampu membebaskan diri dari penjajahan setan, maka selanjutnya tapamaradekasi aleta pole ri penjajahanna padatta rupa tau. Di negara kita, di kampung kita, ya, dena gaga yaro penjajahan manusia di atas manusia. Bahkan 77 tahun sudah dinikmati yang namanya kemerdekaan. Tetapi ketika melihat belahan dunia yang lain, ya, melihat siaran televisi, masih banyak saudara kita yang sampai pada hari ini belum merasakan nikmat kemerdekaan. Bagaimana saudara kita yang ada di Palestina umpamanya, di jalur Gaza, sampai pada detik ini, depa narasakangngi ritellae kemerdekaan. Belum diberikan hak oleh PBB untuk merdeka. Nah, dibayangkangngi magaro narekko situasinna pada-pada idi iyaro. Tuli tassela-sela, tuli metauki. De issengngi makkeda magasi nalleppo ballili. Malleppo si bong, maruttu si gedung. Sementara matinro-tinro tappa pole iyaro pesawat e, buang-buang. Bagaimana kira-kira, ya, aga gauta kira-kira narekko makkoro keadaangnge? Terbaru, penjajahan manusia di atas manusia. Negara bertetangga, Rusia menginvasi Ukraina. Itu adalah salah satu bentuk penjajahan manusia di atas manusia. Nah, maka dari itu malani aggurung, ternyata degaga pahala wedding nalolongang narekko engka tau Rego engkana napujiwi jajai padanna rupa tau. Kita sudah merdeka, maka dari itu pada-padani dirasakan kemerdekaangnge. Sehingga gambaranna makkedani haddese'na Nabitta, "Al muslimu man salimal muslim biyadihi wa lisanihi." Na iya ritellai selleng, lao ri padanna selleng, iyanaritu passalama'i pole ri teppa-teppana limanna, makkotoparo teppa-teppana lilana. Tau lao ri padanna tau laingnge, selleng lao ri padanna selleng laingnge, narekko naulleni tahangngi alena, dena pateppa limai padanna rupa tau, nennia detona napateppa lilai, bettuanna nabicara salawi, napatersinggungi padanna rupa tau. Dena dijajai secara fisik, secara langsung dipeddiri watakkalena. Tapi mungkin yang banyak sekarang ini kita menyakiti perasaan mereka melalui kata-kata kita. Jadi jangan menyakiti perasaan orang lain dari lisan kita. Nasaba iyatu lilata, ya, luar biasa akkasolanna. Maka dari itu, pada-pada dirasakan kemerdekaangnge, sokku asellengetta dengan menghindari menyakiti badan dan perasaan orang lain. Setelah itu, yang ketiga, naseng to panritata, ya, mampukah kita memerdekakan diri dari penjajahan hawa nafsu? Yulle matoga pamaradekai aleta pole penjajahanna cinna i nafsutta. Nasaba narekko nafsu mancaji sopiri ri lalenna watakkaleta, maka degaga tu genne'na, tidak ada batasnya. Ya. Kalau nafsu yang dijadikan sopir, iyanaro mancaji supiri ri lalenna watakkale, degaganna. Mallalengngi itai passapeda, elo si melli sapeda. Massapeda si matu naitai to mammotoro'e, elo si mammotoro. Tuli makkita ilo yase, nafsu iyatu. Di atas langit masih ada langit, degaga gangkanna. Ya. Engka si motoro'na, millo doang e, Puang. Tennapodo engka oto nomo bekas mo. Ya. Engka si oto bekasna. Dena siaga ittana nola, nita ti oto baru e. Loi bottingnge, mabela naparkir, oto ta ba bekas, oto baru maneng tau. Millo doang se, Puang. Tennapodo engka oto baru. Engka siro matu oto baru, na degaga. Elo si napaggenna dua dan seterusnya. Ya, tidak ada batasnya. Karena hawa nafsu yang menjadi sopir di dalam kehidupannya. Nah, degaga tu genne'na. Tapi obat daripada itu bagaimana membalikkan? Ya. Narekko waramparang, hendaklah memandang ke arah bawah. Engkana oto, kenapa tidak melihat? Sukkuruke makkeda ya otomo, orang lain hanya memiliki motor. Yang bermotor umpamanya, sukkuruka, kalau deceng mammotoroka, orang masih memakai sepeda. Yang bersepeda memandang ke bawah, ya massepeda mopa, orang masih jalan kaki. Yang jalan kaki senantiasa bersyukur, nare mopa kesempatan Puang Allah Ta'ala jokka, sudah banyak. Ya, seletting saya umpamanya, teman saya umpamanya, dena nulle jokka peso ni. Nah, iyaro to peso e syukur lao ri Puang Allah Ta'ala. Nare mopa nyawa Puang Allah Ta'ala, ulle mopa madu peso. Sementara sudah banyak teman saya, seletting saya lebih dahulu menghadap Allah. Maka ku makkita lo ya mala moi, insya Allah engkai asukkurukangnge. Tetapi kebalikannya, ketika memandang ke arah atas, hawa nafsu yang menjadi pengendali di dalam hidupnya, maka degaga tu paggangkanna, tuli maelo ditambai, ditambai. Ko engka to makko modele'na, maka sesungguhnya dia sudah terjajah oleh hawa nafsunya. Kata Imam Al-Ghazali, ada tiga tipe orang dalam hal mengendalikan hawa nafsu. Ada orang yang memang dikuasai oleh nafsunya. Ya, de naulle kendalikan, lebih maloppoi nafsunna ketimbang ameloranna untuk beribadah. Orang yang seperti ini dikuasai, maka susah untuk keluar dari jeratan itu. Ada orang yang kedua berbanding. Ya, sipada iyaro pangeloranna inai nafsunna sibawa teana. Ya. Tapi kadang-kadang dikalahkan. Ya. Dikalah. Ada keinginan untuk pergi salat berjamaah. Tetapi engka halangan cedde. Bisa jadi bosi-bosi wedding moi lulu, ataukah panas yang bisa dilewati. Dicau pole ko cinna i nafsunna. Maka orang yang seperti ini, bisa jadi dia yang kendalikan, bisa jadi banyak dikendalikan oleh hawa nafsunya. Bahaya tu narekko makko. Yang bagus yang ketiga, kata Imam Al-Ghazali, orang yang betul-betul mampu mengendalikan hawa nafsunya. Ya, naulle kendalikan. Ya, bisa jadi, ya, dengan senantiasa berpuasa. Ya, mappuasa. Ya, ada pemuda yang diberikan nasihat oleh, ya, ingin sekali menikah, namun tidak cukup perbendaharaan. Jadi makkeda Nabitta, untuk mengekang hawa nafsumu, appuasako. Siam. Ya, appuasako. Ya, ya. Bisa dibuktikan ketika kita berpuasa Ramadan. Ya, ko ele, nulle magala mopi. Ya, tetapi kalau, ya, siang-siang, apalagi sore, ya, mulani loyo. Karena hawa nafsu itu, ya, penekanannya, ya, melalui makanan. Ya. Ko de ipanrei, maka loyo pakkullenna. Tetapi narekko mega anrei, maka mega to cinnana. Nah, ini luar biasa to akkasolanna. Sehingga digambarkan oleh Nabi ketika selesai perang Badar, napodangngi sahabat, "Raja'na minal jihadil asgari ila jihadil akbari." Engkaki takkappo pole ri musu baiccu'e, to manguju lao ri musu maloppoe. Irang sahabat e, surona Allah Ta'ala, natalliwe'ni loppona iye musue perang Badar. Yaseng mopi baiccu. Makkeda Nabitta, perang Badar itu menurut penglihatan kita memang besar, tetapi sesungguhnya musuh baiccu'mi. Ya, isseng madecengi makkeda, sesungguhnya musuh yang paling besar yang dihadapi manusia, jihadun nafsi, perang melawan hawa nafsu. Ya, musuh mewai cinnai nafsue, iyanatu musuh kaminang maloppo yang setiap saat dihadapi oleh manusia. Maka yang mampu mengendalikannya, maka dialah yang berhasil menaklukkan hawa nafsunya, maka maradekani pole ri penjajahanna cinnai nafsue. Kemudian yang keempat, naseng to panritata, pamaradekai aleta pole ri penjajahanna ritellae akasiasingeng. Ya. Nasaba iyatu akasiasingengnge, kemiskinan bisa menjajah manusia, bahkan bisa menghilangkan akidah manusia. Banyak orang tergadai akidahnya, nasuri agama asellengengnge, nassabari pole akasiasingeng iya engka napeneddingi. Ya, de nasala iyaro adanna Nabitta, kadal fakru ayyakuna kufran. Ya, macawe itu yatu akasiasingengnge lao ri akaperekengnge. Ya, degaga maka ri sesena. Engka to tawarkangngi umpamana Indomie sidos. Gara-gara parellu laddani dena gaga misseng manre wettero, ada orang yang berbaik hati memberikan Indomie satu kardus, nah, dengan syarat musalai agama sellengengnge, akhirnya seketika itu juga menerima persyaratanna gara-gara Indomie bawang nassuri agama sellengnge murtad. Maka perlu yang namanya orang beriman, ya, bahkan Nabi menuntut untuk menyuruh, ya, umatnya untuk kaya. Ya, nasuro umatna. Assappa. Ya, perbanyak mencari harta. Nasaba narekko mega waramparang, banyak yang bisa dilakukan. Wedding jaji makanja ibadah nasaba wedding dipake beribadah. Wedding jaji tuli tattambai ro sekketa, tattambai passidekkata nasaba engka maka ri seseta. Ya. Imam Malik di antara empat imam mazhab, dialah yang terkaya. Ya, bahkan selalu necis penampilanna. Ya. Tuli makanja pakena. Ya, engkana maelo dibangun, langsung alena tangani. Ada jembatan mau dibangun, langsung dia yang talangi. Engka gedung sikola maelo dibangun, langsung Imam Malik yang tampil. Engka ri sesena, padahal dia adalah seorang ulama besar. Wenni-wenninna ipake maruki mabboa kitta. Setiap harinya dipakai untuk membantu orang lain. Sehingga nasaba makkoro keadaanna Imam Malik luar biasa sugirenna, sampai raja pun segan. Mitau siruntuk rajae lao ri alena. Karena punya ilmu yang tinggi sekaligus dibersamai dengan kekayaan yang banyak. Maka silahkan mencari harta. Dena marigaga. Pamegai waramparatta. Dengan syarat tadi itu, insya Allah itulungi agamana Puang Allahu Ta'ala. Maka bebaskan diri kita dari yang namanya kemiskinan. Terakhir, naseng to panritata, tapamaradekai aleta pole ri penjajahanna ritellai abongoreng, yaitu kebodohan. Ya, luar biasa langkah yang dilakukan oleh pemerintah kita. Ya, dari dulu selalu dicanangkan wajib belajar 9 tahun. Ya, assikolaki, ya, minimal sampai SMA. Dirasa belum cukup, maka sekarang digalakkan semua sebisa mungkin anak-anak kita minimal sampai sarjana atau S1. Ya, dahulu pendaftaran masih bisa menggunakan ijazah SMA. Ya, tetapi lambat laun seiring perjalanan waktu, ya, dena gaga bahkan, ya, disappa ladani narekko engka mopa instansi mau menerima ijazah SMA. Memang orang dituntut, ya, pakanjaki sikolata. Abelai ritellae abongoreng, kebodohan. Karena pemicu banyaknya dahulu negara-negara yang dijajah oleh karena sumber daya manusianya kurang. Ya. Madodongi sikola, akhirnya dijajah. Jadi assikolaki, karena gambarannya seperti itu. Nabi menganjurkan mappammula memekki ri tojang-tojang, bahkan lettu mateta senantiasa dengan ilmu. Nah, hindari yang namanya kebodohan. Sampai-sampai dituntut sampai ke negeri Cina yang luar biasa peradabannya ketika itu. Lo massikola ku Cina. Nah, sappai paddissengengnge karena luar biasa kenikmatanna narekko matanrei paddissengenna tauwe. Maka dari itu, lima yang perlu dimerdekakan dari diri kita, dari tubuh kita, mudah-mudahan seiring dengan nuansa kemerdekaan bulan Agustus yang kita rasakan ini. Ya, mudah-mudahan dengan kemerdekaan yang sudah sampai di angka 77, sesuai dengan filosofi, ya, bahasata makkeda tujuh, mattuju-tuju. Dillo duangeng ri Puang Allahu Ta'ala, namattuju-tuju lalengngi sininna jama-jamatta, baik dalam hal beribadah mattuju-tujui, dalam hal mencari rezeki dalle halalana Puang Allahu Ta'ala, engkai tuli mattuju lalengngi, baik dari umpamanya keluarga kita, siame-ameki dalam keluarga, ayah, ibu, ya, suami, istri, anak-anak, tuli engka maneng siame-ame mattuju-tujui, massikampong, ya, degaga sibombe-bombe, degaga sibacci-bacci, mattuju-tuju melaleng manengngi jama-jamanna silaturahimna, sehingga insya Allah mencajini kampota kampong selleng, kampong mabbarakka yang insya Allah dijamin rezekinya oleh Allah. Demikian yang sempat kami sampaikan pada kesempatan subuh ini. Mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allahu Ta'ala. Wabillahi taufiq wassadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.